Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó añár Ruáingga bái boináin? Bekkún gom asó buli acá gorír. Hás gorí bout dinor kemerar montú no aiyír. Aijja ekkán mesej Bangladecót kemot asé dé bái boináin, ulamaye keram, añárar huzur ókkol, bekkúne fúnibo buli acá gorír. Ar hás gorí faile bídiyo zebote fare ebote Bangladecót foóñsaiba buli acá gorír. Añí uggúa gura manúic. Bangladecór mazé ehón uggúa zibá uggúa cúkkurbaré Ruhél Kánor mutalek hotábattí hoiyé, céra Ruhél Kánor no, zinnín alem ókkolor muhálef hotá hoiyé, tarár mutalek uggúa tará bodda sendepá goijjé, beci dhoóñr sendepá goijjé. Cúkuriya huzur, onorár becá beci cúkuriya. Añára huzur ókkolóre beci sulut, izzot beci óite beci gorí. Ar huzur, onorár ekkán añára Ruáingga koume bisar dir. Bangladecór kemor mazé edún huzur asé dé, yar age dehá no za, hédina zibá cúkkurbar uggúa konfarens goijjé, íbar mazé becá beci huzur ókkol dehá giyé. Huzur, onoráre añí ekkán mesej, bisar, bisar honnán hoilé, zibá uggúa añárar decót Arkanor mazé Mosud buli hoó, íbaré ki hoiyúm, ki hoói dhakiyúm, onoráttun mocára saidde. Uggúa Kuranor ayat foré, uggúa hádisor ayat foré, ayat forí baade añárar Abu Ammar Jununi sáfore nafakor fua dhaikké, zeto dhilla bura gandá zeto hotá asé, hínin loiyóre gailsúl goijjé. Onoráttun yíanor bisar sair, híba ódode lamba lamba bazu gaadde. Toi waz tuaz beca beci goróde deikké, onoráttun bisar sair. Añí fúinni dé híba bóle uggúa huzur sáf. Huzur sáf ói baade híbaye wazor mazé hoiyé dé fúinni dé, Mogor gús cúnno goillé toré maitto kalla. Wazor mazé Kuran Córif ayat fori foriyóre híbaye húdin dhilla hotá hoiyé. Toi onorá yó huzur, híba yó huzur hoilé, toi huzuror hotá huzure no hoibó, endilla hodún ayat fori Abu Ammar Jununi sáfore endilla hosara hotá hoiyé. Abu Ammar Jununi sáf hóde híba yó uggúa bodda kabel manúic. Añí Ruáingga moloi sáfor bútore, háfesor bútore íbar dhilla uggúa kabel manúic añí no dekí. Sárme Allah zane, añí dekí né no dekí. Onoráttu bisar sair niyan. Beci hotara hotara, hosara hosara hotá ókkol estemal goijjé. Niyan onoráttu bisar sair. Please, meherbani goríyore fúñc fúri kuróil báñgi de, please, ar ekkán hotá kol goríyore manúic íbaré dhahai, onorá hotá iín hoibátte ettóra bodda konfarens gorá no foittó, horotal ibá gorá no foittó. Cúkuriya, onorá maincór dilor mazé dhor fada goijjó, añára onoráre beci dhoraiyó. Ella huzur, nobiré sailé, huzuroré sailé, onoráre saibólla forma din, ella izzot, beca beci izzot. Ar ekkán mesej, huzur, onorár Bangladecór kemot asó de huzur ókkol, onoráre hoói, etek gorí de no hoói, bisar saidde. Abu Ammar Jununi sáfor fotó lagai di, kuñiroré muti dewa faiyé de. Fotó lagai diyóre muksa muksa lati maijjé de, iínor honódin de onorá endilla goríyóre muúntu aiccó de no dekí, onoráttu niyanó bisar sair. Onorá zedúkkun bídiyo goijjó, iín bídiyo bekkúlun añí loiyóre aijjí. Toi onorá Arkanot zaibolla, jihad goríbolla añí yián no hoiyúm. Kiyólla añí así de Malaysiar zobinot, añí hoilé toi tui ki gorór ekkán sual aibó, yián no hoiyúm. Onorá becók zano. Kuranor hádis híba onoráttu fora giyé né náki keén añí yián hoi no fari, yián loi añí loi honó baza nái. Malaysiar zobinot ar bidecót asé de fuain híninoré añí ekkán cúkuriya adai gorí, zibá ARSA tonzim asé, ibáre beci soktottú sokto mozbut hísafe tará saport goré, musáadat goré, añí hoi fari turamura. Añí yó zibá ARSA tonzim, mujahidinor tonzim, Allah Kuran hádisor mazé beca beci mujahidinor hotá hoiyé. Tarfore de asé, onoráttu fúinni de, onorár hotá loiyóre mujahidin ókkolore añára beci follow gorí, nizor decót mujahidin uiththé de ínoré añára beci follow gorí. Bisar diyan maiggí onoráttun. Bangladecór kemot Amir sáfor fothu lagaiyóre kuñiroré muti dewa faiyé, cánthar fidi fidi híbar fothu sasaiyóre lati maijjé, onorá yá hoçé gila, íba eggúa onorár dhoilla háfes moloi. Ar Bangladecór zobinot beca beci háfes fuain, moloi fuain mari félaiyé, inor honódin onorá endilla goríyoré giya goijjé de no dekí. Ar Bormár mazé, Arkanor mazé házar házar Kuran Córif fura de félaiyé, onorá ziín forór, híin Kuran Córif forob. Kuran Córif fura de félaiyé, onorá endilla gorí honódin confess goijjé de no dekílam. Házar házar Arkanor mazé moloi mari félaiyé de, inor giya goijjé de no dekí, añáráttu azu lagér, onorá ekkán gorí deháiyo, arekkán gorí dehó, añáráttu beci azu lagér, onorá josba loiyóre añáráttu táki no farir eçé. Alem ókkolor muhálef keéngorí solibó? Toi onorá hotá hoiyó de eçé sáre duniyar moloi ókkolore target goijjé, endilla ekkán hotá hoiyó. Nizor koumor bútore ekkán masala óiye onorá níyanoré dhahaiyóre settle gorí di faro de ekkán giya. Lekin onorá sáre duniyai deká fán, okkuar gorí di félaiyó. Cúkuriya. Onoráttun bisar iín sair. Bangladecór zobinor mazé hoto dhoilla gunda ókkole, hoto dhoilla maa boin, masum ókkol, háfes fuain ókkol, moloi ókkol mari félaiyé, dari dóri dóri suaraiyé de onorá dekkó. Iínolla honódin endilla confess goijjé de no dekílam. Cúrut hoiyé de hotá yián onorá amol goríba. Bicí buraré estemal goijjé, zibá uggúa Mossud buli hoó, híba aññí endilla gorí no dhaki diya. Kiyólla Mossud hoilé to onorá buzí faribá. Te cúkuriya, huzur sáb, onorár target gorídde no, onoráttu bisar saidde, iínor bisar hámaka onoráttu zendilla goríyoré goijjó. Bicí dhoóñr gorí campaign solaiyé de, híndilla gorí ódde gorí dehá foribó añáráre, añára awam, onorá josba loiyóre añára beca bicí gar loi tottaza óiye. Cúkuriya, onorá iínor bisar gorí dewa foribó. Hás gorí Bangladecór asó de Ruáingar fuzzíyan yut ókkol, onorá nizor wotónoré no foráiyo. Nojuwan añár dhoilla fuain asé de báiyain, zibá uggúa nizor tonzim ARSA Mujahidin asé, ibáre no foráiyo. Abu Ammar Jununi sáfore kiyamotor din bina no foráiyo. Saudi Arob pak zobinor mazé manúic zai no fare. Dón sompotti bekkún furaiyóre hé zaga zaibolla manúic kucíc goré. Abu Ammar Jununi sáf hé zagattún zongolot góliye, góille de juwan hoicca fua añár dhoilla. Bangladecór zobinor mazé dóra háiye de, bura maincór saga façi giyói, dari mus bekkún faki giyói. Kiyamotor din binna dói ibáre no foráiba. Ar ekká de hotá monot foijjé añáttun, añárar uore hon buzurgor boddua asé, añára Ruáinga zator uore hon buzurgor boddua asé hoi no fari. Añára imandar ó bicí, fakka fakki hotá añára bicí hoi. Hanifi muzaf. Tarfore yó añára Ruáinga zator uore ki gozob foijjé, Allahu alam, hoi no farir, ekkán no ekkán, ekkán no ekkán fitna ówat táke. Iín huzur ókkolor mutalek hoóidde no, nojuwan báiyaindóre hoóidde. Ekkán no ekkán fitna ói táke, gom háraf foriso goríba, Amir sáb Abu Ammar Jununi ibáre hár thaimor mazé yad rakíba. Abu Ammar Jununi hoóde híba añárar ki? Añárar lidar. Cántittún ocántit giyói de. Kiyamotor din no foráiyo. Ar 25 Ogos banaiyé de Ruáinga bái boináin Bangladecór kemot ar bidecót Bangladecór bái boináindóre beca beci cúkuriya. Yián kanun Amir sáfe banai dil de. Amir sáfor kanun hár zone follow goré buli acá gorír. Amir sáfor kanun añára beca beci follow gorí. Hár zone, hár zon Ruáingar koumor bútore zedukkún asé edukkúne Amir sáfor kanunoré follow goríba. Follow goijjón hoilé hár zagar mazé izzot faiba, cánti faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah basai rakíle ar bad.